Pesma autora Nenada Adamova iz njegove knjige poezije Kintsugi porcelan duše. Na granici živim, želje mi zabranjene, jer laži neću. Bol majstorski svira po dirkama mojih misli. Zašto se budim? Kako se ovo prekida? Let slomljenog krila, biti spokojan u beznađu, zagrliti bol. Bravo, maestro, pobjednik odnosi sve. Naći će me u neispevanom, nedoživljenom, nedosanjanom, prećutanom. U prahu. Pošto se ti ne gasiš, ugasit ću se ja. Adio. Bože, zašto si me ostavio ovde?